Anai Jrai News hrih bơni abih bang met wa, ih ƀuh sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơ mơi hmâo ƀiă mơnit mông kiăng ră ruai mơtam mơtăn hăng tơlơi yơh lĕ. Ƀiă kơ ană ƀuôn sang, lĕ plơi pla Dega ta lĕ mơ̆ng tŭ tơlơi čŏk hia dơ̆ng hăng tơlơi rơngot hning. Anŭn lu tơpul anih djăp djang lŏn čar tơpơngư ta anai lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip đăp năng ôh met wa ah, hơdip hăng Yuan anai. Anŭn yơh ih ƀuh laih tơlơi hơdip Yuan. Ñu ƀu thâo kơmpŭ ih, kăn lăng ih sa čô mơnuih lơi. Tui hluai ñu kiăng ngă, tui hluai kiăng mă, ană ƀiă ñu ñu pơhrăm tơlơi tlĕ dŏp. Laih anŭn tơlơi muč mač, tơlơi ƀu thâo luă gŭ kơ ta pô phun pô lŏn ôh. Yua anŭn pơjeh tơ ñu anai met wa ah, hiư̆m pă lĕ, yua dah pơjeh tơ ñu anai lĕ tơbiă mơ̆ng amĭ ama, ñu ƀu thâo krăn, ƀu thâo kơmpŭ kơ pô lơi ôh, yua ñu ơi yă ñu lĕ ƀu hmâo thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Anŭn yơh kơ mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi mơi đuaĭ lui sang anŏ, lui plơi pla, yua dah abih bang mă bruă. Lu kơnuk kơna Yuan ñu hơdôm tơlơi soh kơ mơi. Ră ruai kơ mơi, hiư̆m pă ñu lĕ kơ mơi, ñu lĕ kơ mơi ƀing alah mă bruă. Anŭn yơh đuaĭ čar arăng. Ƀu kiăng mă bruă, kiăng ƀơ̆ng ƀơ̆ng. Anŭn ñu không làm mà đòi có ăn ñu lĕ ƀu yơh. Samơ̆ ñu thâo ƀuh tơlơi ñu pơhiăp anŭn lĕ. Ñu pô yơh ngă. Kiăng đuaĭ hĭ. Lĕ kiăng mă krư̆. Ih dŏ pơ sang ñu mă krư̆ čăm piêng. Ih nao kơmpŭ Ơi Adai ñu mă krư̆ mơ̆n. Ih nao čong hma ñu mă krư̆ mơ̆n, ih ƀuh yơh. Anŭn truh tơƀuh thŭn 2024 anai lĕ. Ta ƀuh tơlơi ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo tơlơi tŭ kơnang tah. Anŭn lu met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tơña rai kơ mơi. Tơdah sui thŭn jun blan hiư̆m pă lĕ ană ƀuôn sang Dega ta hăng Yuan. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, abih bang bruă kơ mơi kiăng ră ruai brơi ih. Dŏ plă tơngan kơ arăng. Wơ̆t met wa khua mơduôn ta dŏ čar Mi dih. Mơi hơơi, hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo mĭn. Samơ̆ yua hơget lĕ, ta mă bruă ka thâo đĭ kyar. Yua anŭn ƀu djơ̆ ta lĕ mă bruă pô dih pô anai ôh, abih bang bruă ta mă bruă bĭt sa luč yơh. Yua dah abih bang bruă ta kơƀah sa kơdrĕč đôč met wa. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Tơlơi thâo kiăng ta hmâo laih. Tơlơi thâo djru ană ƀuôn sang tơlăp tap dŏ anih čư̆ Thái Lan ta hmâo laih. Tui lưm đă hlâo hlâo ih ƀuh laih. Lu tơpul ayŏng adơi ƀuôn sang ta kŭm gôp, ƀôdah prăk kơ sang jơnum, đa djru braih, anai dih, ta ƀuh laih, hmâo tơlơi khăp laih. Tui ngă laih. Bruă kơ ta ta ka ngă anai met wa, ayŏng adơi plơi pla ta. Tui sang tơlơi kŭm gôp, ta ƀu thâo ngă ôh. Yua anŭn ƀing lŏn čar tơpơngư ta hơnai dŏ čŏk hia. Dŏ ur krao, dŏ rŭng răng. Bang anai kơ pơthai, čang pơ Mi. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi bang pơthai, čang pơ Mi, hiư̆m pă lĕ. Ñu pơmĭn lĕ tui rơnŭk thŭn 2001, tăm hmư̆ arăng ngă čơkâo čơlan hiư̆m pă. Arăng ta tŭ tơl sang tăm yơh. Arăng ta pơtlaih. Ih ƀuh tơlơi pơhiăp. Anŭn ta ƀuh tơlơi pơhiăp lĕ, anŭn tơlơi pơhiăp anŭn cộng sản anŭn kơ met wa. Ñu hmâo tơlơi phiăn ôh. Yua rơnŭk ta lĕ rơnŭk tơlơi đăp năng, rơnŭk tơlơi hăng tơlơi mă bruă hăng tơlơi gih rah. Ƀu djơ̆ mă bruă hăng tơlơi phao kơtuang ôh. Tơdah mă bruă phao kơtuang, lĕ tleh mơ̆n mơnuih ană ƀuôn sang ta či tơbiă đuaĭ met wa. Ih lăng yơh, mơ̆ng tơm rơnŭk hlâo dih. Ih ƀuh, mă bruă phao kơtuang. Lăm ñu yap anai giải phóng năm 75. Hmâo đăp năng mơ̆? Ƀu hmâo. Đa djai kơ lông lan, ƀing Yuan kơ mơ̆ng miền Nam đa čơpăt klip Hà Nội dih, djai đa kơ Thái Lan đa, ƀu hmâo čơkŏ. Đa sĭ ană, đa pơdjai mơ̆ng kơ ñu pô ƀu gŭt klĕ tah. Ih ƀuh. Tui anŭn. Tơlơi phao kơtuang anŭn. Ƀu ta hmư̆ ră ruai hơnai arăng hiăp plư ta, ƀing ih khŏm răng yơh. Arăng plư, dŏ wĕ pơ sang prăp met, ƀing sŭp ao, ƀing kơdŭng anai dih arăng či tŭ pơ sang, ƀing ih anăm tui. Tơlơi anŭn arăng plư ih kơ yơh tŭ pơ sang. Yua kơ bruă kơđi čar lĕ ƀu djơ̆ arăng mă bruă, arăng kiăng phat kơđi, tlah kơđi ană ƀuôn sang Dega lĕ. Ƀu djơ̆ arăng nao tlah kơđi pă dih pơ đah pơ anai ôh. Arăng tlah kơđi hăng mơnuih ană ƀuôn sang ta hăng Yuan. Ƀu djơ̆ arăng nao mă bruă hăng Mi ôh, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ră anai anai Yuan. Ta mă pô phat kơđi, tlah kơđi ta hăng Yuan. Ñu anŭn đah mơ̆ng kâo hrơi lăp kơ mơi săm tăm tăn brơi ih ƀuh ƀơi anăp ih. Arăng tơña Yuan hăng ană ƀuôn sang Dega ta. Mơ̆ng anŭn yơh arăng răk mơ̆ng tơlơi phiăn. Arăng tơm hơdră kơ tơlơi mơnuih geh găl kơ pô lŏn. Anŭn brơi ih sem lăng klă. Anŭn anai mơ̆ arăng tơm geh găl kơ pô lŏn, hlơi pô hmâo mơ̆ng pă ñu rai ñu klĕ pơ anŭn. Arăng ƀu hmâo brơi hăng tơlơi tơnap tap ôh. Tơdah ñu tui gưt hăng tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc, lĕ tui gưt hăng tơlơi phiăn pô geh găl pô lŏn. Lĕ dơ̆ng ñu hăng păt lĕ lŏn ala. Čar, ñu čar kơ ñu pô. Pơ tơdah ñu kiăng dŏ tơpul Yuan anai, arăng kăn sut đuaĭ lĕ mơ̆. Samơ̆ ñu dŏ ñu khŏm luă gŭ kơ pô phŭn pô lŏn. Ñu khŏm tuh jia, ñu khŏm luă gŭ. Pơ ƀing ñu ƀu dưi dŏ ôh, ñu pă, ñu glĕ kiăng tơlơi phiăn, ñu glĕ ƀu hmâo tơlơi. Lĕ kiăng mơdji kiăng koh ñu ôh. Tui hlơi ñu kiăng glĕ, glĕ nao. Kơ̆t ñu hmâo trăm kơnăm ñu mơ̆ng. Wih ƀơ̆ng ră anai brơi ñu djă glaĭ. Hmâo prăk hă? Hmâo sum ao čut ñu hă, hmâo dêh dâo ñu, ñu quyền ñu djă glaĭ. Anŭn hơdră arăng mă bruă mơ̆ng anai prăk. Tơdah ñu ư hăng tơlơi gêh găl. Pơ tơdah ñu ƀu ư hiư̆m pă? Tơdah ñu ƀu ư lĕ, yua hăng tơlơi phiăn anai. Tơlơi phiăn, tơlơi phiăn kơtrĕč kơ čar ƀôn gŭm. Hiư̆m pă lĕ arăng yua tơlơi kơtrĕč čar ƀôn gŭm. Ñu nao hăng tơlơi kơtrăp, hăng tơlơi kơnăp tap yơh, hăng asăp yơh. Mơ̆ng anŭn sum ao ñu kăn hmâo djă lĕ mơ̆. Mơ̆ng anŭn ñu rơkâo kiăng dŏ hăng ta ană ƀôn sang Dêga ta pơphun ƀu lŏn ñu kăn dưi lĕ. Yua kơ, yua dah abih bang prăk anai cơ hội kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Kơnơ̆ng sa črăn anai yơh ñu dưi tơgơ̆n lăng. Abih kơtrĕč arăng thâo sel đôč. Yua dah lĕ, yua dah mơi dŏ mă bruă ră anai lu ană ƀing met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta mơit tơlơi pơhing mơi phŏng abih bang. Mơi ƀu hmâo pơdŏ sa mơta. Yua hmâo mơ̆n ayŏng adơi ta lĕ plơi pla, met wa khŏm dŏ ta lĕ ñu kơƀah thâo hluh hă, ƀôdah ñu huĭ djai dah hă, ƀôdah ñu huĭ kơnăp hă, ƀôdah ñu hil kơ mơi hă, mơi kăn thâo lĕ mơ̆. Ñu lĕ bruă kơ̆t kơnang pơdah mơdah, ñu lĕ kơnang pơdah ôh, huĭ arăng ngă mơdji ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Mơi dŏ anih anai lĕ mơi ngă dŏ pơdah, ƀu djơ̆ mơi dŏ anih anai dŏ pơdŏp ôh met wa. Kơ mơi pô, mơi ka ƀu kơdŏp lĕ hiư̆m pă lĕ pơdŏp kơ Yuan anai. Čăm ƀing ană ƀôn sang ta. Hiư̆m lĕ lăm pơdŏp hĭ hrăm ar ană plơi pla arăng Yuan sua lŏn ala ta lĕ. Mơi pơdah abih bang yơh. Ƀu djơ̆ mơi pơdah lĕ pơdah kơ pơdah, pơdah lĕ kơnơ̆ng kơ mơi thâo đôč, hmâo mơi pơdah wơ̆t ană ƀôn sang ta ƀuh, wơ̆t čar ñu thâo, wơ̆t ƀôn gŭm ƀuh. Kơ hơdră kơ mơi dŏ mơđung, tơlơi Jrai New Free anai. Anŭn. Yua ih thâo mơi đĭ tơlơi pơhing anai, hmâo dŭm kơtrĕč kơ tơlơi mơi ƀu năm tuh jia ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Hlâo dih mơ̆ng blung mơi tŏ bruă tăm Jrai New Free tăm yơh, mă mơ̆ng 2018, 2019 mơi pơdŏng bruă anai. Đung đĭ. Leh dơ̆ng Jrai New Free lĕ čih hĭ mơi lăng, tơlơi tuh jia mơi dŏ kơƀah tơlơi mă mŏk anai dih mơi ƀu năm tuh jia ôh, tuh jia kơ arăng ôh. Hiư̆m pă mơi yua kơ Jrai TV. Anŭn Jrai TV mơi ƀuh arăng xâm nhập kơtang đơi, ƀu dưi ôh, mơi mŭt kơ Dega News. Anŭn hmâo trâo tlâo kơtrĕč anai. Anŭn anai lĕ mơi truh 2024 anai lĕ, 2023 anai, 2024 anai lĕ mơi mŭt mă kơ lĕ hơdră kơ tơlơi Jrai New Free anai. Kiăng đung ană ƀôn sang plơi pla ta abih bang bruă. Yua hơget mơi ngă đung bruă wê asăp đung thư mă ta čar kơmar ta. Yua dah pă ta anih ta nao, pă anih ta dŏ, ta khŏm hmâo tơpul, hmâo tơlơi pơhiăp ta pô, hmâo tơlơi pơhing ta pô. Ih ƀuh Yuan pă ñu nao pă ñu dŏ, ñu hmâo pơdŏp. Ñu pơdah đĭ abih bang. Yuan ñu đấu tranh tơm stam sĕ mơ̆n. Mơ̆ lĕ ta khŏm kiăng hmâo kơđi čar, lŏn čar ta pô, kơ lŏn ta khŏm hmâo tơlơi pơhing ta pô. Yuan iâu tổng đài ta pô. Anŭn kah ta dưi ngă. Tơdah ih hiăp pơpŏk ngŏ pŏk ví dụ tổng đài ih tơkĭ tổng đài Yuan. Tổng đài ih tơkĭ tổng đài Mi, tổng đài ih tơkĭ tổng đài Trung Quốc, tổng đài ih tơkĭ tổng đài Philippin. Hiư̆m pă ƀơi phŭn kha. Yua anŭn yơh kơ mơi mơđung tơlơi yet lĕ abih bang bruă. Phŭn ta pô, ngă ta pô, tuh jia ta pô mơ̆n. Kơ tơlơi yua dah ñu iâu Facebook và YouTube. Anai lĕ tar ƀar lŏn ala ih dưi mŭt sel đôč yơh. Tŭ dah ih dưi tuh jia đóng thuế tơ ñu. Ñu brơi ih mŭt sel đôč yơh. Tơlơi ngă YouTube anai lĕ, Facebook anai ƀu djơ̆ ih kiăng hmâo bằng cấp, cấp bằng cấp 12. Đại học, ih dưi ngă mơ̆n wa. Tŭ ih dưi pơhiăp, ih dưi pơhrăm, djơ̆ hơdră hăng tơlơi phiăn ñu. Tơlơi phiăn mơ̆ng YouTube anai ih thâo, tơlơi phiăn Facebook mơsĕ mơ̆n. Ih ƀu dưi tơlơi đăng, tơlơi pơdah đĭ, tơlơi soh sat, tơlơi pơdjai mơnuih, tơlơi drah, tơlơi pơrơkoh anai, tơlơi lŏm ta, tơlơi ƀă drah. Ñu ƀu brơi ôh. Samơ̆ mơ̆ ih mŭt mơ̆ng tơlơi phiăn ñu, ih khŏm tui gưt tơlơi phiăn ñu. Tơlơi phiăn ñu kơ ih khŏm pơdah hăng tơlơi hiam klă. Ih pơdah hăng tơlơi djơ̆ hăng mơ̆ng thế giới arăng tŭ ư. Leh dơ̆ng arăng yap ih sa čô mơnuih mă bruă kơ ƀôn gŭm, lĕ djru kơ tơpul ƀôn gŭm tar ƀar lŏn ala. Anŭn ƀu djơ̆ ôh lĕ Liên Hợp Quốc, anŭn arăng tơña, arăng tơña ră anai hlơi Liên Hợp Quốc. Ta ƀu thâo ta lĕ Liên Hợp Quốc tơ Mi mĕt wa. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Liên Hiệp Quốc. Ñu yua thông tin báo chí pă ñu dŏ. Ih ƀuh. Anŭn yơh tơlơi hơdip rĭm čar ñu khŏm hmâo báo chí anai. Laih dơ̆ng truyền thông anai. Laih dơ̆ng lu mơta răm dah đĭ ƀơi lŏn anŭn, anŭn kah arăng yap ñu hmâo hệ thống, hmâo kŏ ku ñu mă bruă. Anŭn mơi bruă ruai anai lĕ tơlơi Jrai New Free anai hmâo phara mơ̆n. Yua dah mơi dŏ anih anai lĕ, anih anai mơi ngă, dah mơi ki kơdih Ơi Adai tăt mơi, lĕ ayŏng adơi ta ayŏng lĕ lu Ơi Adai mơi nao pơ Mi ăn sĕ mơ̆n, mơi tơmă bruă sĕ anai mơ̆n. Yua kơ lĕ, tơ rơngai hĭ lŏn čar ta. Bruă anai ăt ƀu thâo nanao, ƀu thâo pơdơi ôh, dŏ nanao mơ̆n. Tơm dŭm kơ mơ̆ng anai pơ anăp anai kâo anai jing. Lu ayŏng adơi ană ƀôn plơi, plơi pla ta dơ̆ng. Rua brơi mă bruă mơsĕ kơ mơi mơ̆n. Đung đĭ. Mông anŭn lĕ, mông anai lĕ kơ mơi mơđung tơlơi arăng ngă sat, tĭ pet, čăm ƀing, lu mơta tơlơi anŭn lĕ, la čar kơmar tơjuă ayŏng adơi plơi pla ta. Tơ rơnŭk ki kơdih lŏn pha, tơlơi mơak, kơ ta anŭn ană biă ta dơ̆ng ană čô ta ñu mơđung ƀu djơ̆ ră anai ta. Ñu mơđung tơlơi rơngai anai. Mơđung tơlơi pih ƀơ̆ng huă anai. Mơđung tơlơi črông sai čar adih, črông sai čar anai anai, lu mơta tơlơi mơđung đĭ. Anŭn yơh mơ̆n sa. Anŭn kâo khăp pap abih bang, kơ tơlơi mơi yơh lĕ, tơlơi čun biă, mông anai. Jrai New Free mơjưh tơlơi yơh lĕ, bơni abih bang met wa khua mơdôn, kâo khăp pap abih bang ih sem lăng. Bơni ih, laih dơ̆ng kâo ih kah pha brơi lu mơnuih, Yuan pia chia sẻ thông tin anai. Lu mơnuih brơi thâo, laih dơ̆ng kơt mơi hiăp kơ pơtŭm nôm ôh, kâo ih, bình luận tơgŭ, mơi hmâo mơnit mông, mơi lĕ lĕ ih, laih ruă ruê, hăng tơlơi keh kal kiăo tơ mơi hmâo mông, ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni ta ƀăn ih, bye bye.